والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، الملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ti ba nima, ti ma nima, ti daalifa nima, ti ŋahi nima, ti daamiya paɣaba ban daŋ tooni, Naawuni zuɣu ba nam bɔɣu. Amin. Naawuni pahim ba haske. Amin. Naawuni laɣim bɛ malaika suma. Amin. Mini ba zaasa, Naawuni zaŋ ma alizanda mali ti sara. Amin. Daalifa nim ban mi na bɛ bi nyɛviya puuni, Naawuni dolim bɛ nyɛvili. Amin. Daalifa kpɛma n sheehu murabbi ŋuni nyɛ Shehu Alhaji Muhammad Al-Falake, Naawuni pahim o haske wa barzahi. Amin. Wa halifa bɛni ŋuni nyɛ ti daalifa Shehu Ahmad Rashad Zangoli Mambala, Naawuni dolim o nyɛvili. Amin. Naawuni pahim o alaafia. Amin. Zaɣ ti bɛri chaŋ katiŋa. Amin. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة، فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون. فأعرض عنهم وتوكل على الله، وكفى بالله وكيلا. أفلا يتدبرون القرآن؟ ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به، ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم، ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. التكبير. الله أكبر. Afɔ ma ka ne kɛra yɛrɛ sira kebe. Alhamdulillah, ti paɣa Naawuni na so ŋun ne ti darisili din nyɛ alahariba ka ti lahi laɣim ni Naawuni dari suma ban yuri Naawuni ka Naawuni yuri ba, nachimba ni ninkura ni nanima, ka ti lahi kana ti ʒini ŋun naana ti tanlan duu o du shɛli bin bolli Masjid Tahlil. To Masjid Tahlil ti da palibu ban sabirili bee ban yaari ti ka bi ŋmɛrili NTV bi bi gbaagi ti yuli maa, bi sabili la Masjid Tahlil, Tahlim ka bi sabirili. Di mi nyɛla Tahlil, Tahlili, Tahlili, Tahlili maa la ilaha illallah n bala. Jaŋ shɛli bin zoori la ilaha illallah yɛlibu jaŋ shɛli ni dini nyɛ Tahlil. To dini ka Dagbamba bia maa jiya ni illalla jaŋli din zuɣu di nyɛla Masjid Tahlil. To ka ti kana ti lahi ʒini ni ti kari Naawuni litaafi din gari litaafinim zaasa, dini nyɛ Alkur'aani. Zuŋɔ ka ti kari nyɛ yiɣisi man yuti rasula. Bismillah. من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. نعم، نعم، من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. دي وما دي هاتي كنا Naawuni yɛla ni man yuti'i rasula, ninvuɣ so ŋun doli Naawuni tuma, ŋuni nyɛ Annabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ŋun kam saɣi ti Annabi ka dol o, faqad ataa Allah, hachiika di lan dolila Naawuni maa. Nyin dee doli Annabi, Naawuni ka a doli maa. Wa man tawalla, ŋun mi ŋmaligi ka lɛbi biri ka yɛn o ku doli Annabi, o ku saɣi ti Annabi Muhammad, to din beni nyɛla, fama arsalnaaka, Tinim Naawuni, ti bi tim nyin Annabi na, hafizan alayhim, ni a ti guli ba. Ti bi tim a na ni a ti guli ba. Dinzuɣu ban bi saɣi ti a yim bɛ yɛla ni. Nabitali lan tirila o dabili lahibali ni o tum Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka lahibali maa nyɛ ni bi anna man ata'ahu faqad ata'a Allah, ŋun kam doli Annabi achiika o doli Naawuni, wa man asaahu, ŋun mi zaɣisi Annabi faqad asa Allah, achiika o zaɣisi Naawuni. Wa ma zaaka, ŋɔ maa mi pala shɛli illa li annahu baa yihi ŋuna Annabi Muhammad ma yantiku anil hawa, Annabi bi yɛri yɛtɔɣa ni o suhuyurlim, o yɛrila yɛtɔɣa in huwa illa wahyun yuha, o yɛtɔɣa pa shɛli pahila wahayi din nyɛ tuuntali ka bɛ tahiri na ti tiri o. Haddasana Abu Muawiyata anil A'mashi an Abi Salihi an Abi Huraira kaala o yɛliya, Qala Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, Annabi n-yɛli, Man ata'ani fakad ata'a Allah, man naɣ yɛli man yuti'i rasula fakad ata'a Allah, lala ka Kur'aani yɛli, ŋun doli Naawuni tumo achiika o doli Naawuni, ka Annabi mi yɛli hadiisi ni, Man ata'ani, ŋun doli mani Annabi Muhammad, fakad ata'a Allah, achiika o doli Naawuni, wa man asani, ŋun mi zaɣisi ma, Fakad asa Allaha, to achiika di lan zaɣisi Naawuni. Kɛni wa man ataa al-amiira, ŋun kam doli naa n-saɣi ti naa, din dii pa Naawuni taali kpɛbu ni, ka a yi saɣi ti naa ka dol o, fakad ataani, achiika o doli mani Annabi Muhammad. Dinzuɣu nanim dolibu, bɛ dolibu nyɛla talahi zaŋ ti ti tarimba. Din dii niŋ ka dolibu maa ni bɛ bee zaŋ ti kpe taali puuni. Domin hadisa ni laa ta'ata li ma'asi li mahluki fi ma'asiyati l-khaliki, ni dolibu kani ti binnamdili a yɛn doli o ka o zaŋ a kpe Naawuni taali puuni ni a di doli o. Amaa din dii pa Naawuni taali kpebo puuni nyɛli, tɔ naa dolibu nyɛla talahi ti zuɣu. Wa man asa al-amira fakad asani, Anabi ni ŋun mi kam miligi naa n-zaɣisi naa zaligu ka yɛn o ku doli naa, hachiika o zaɣisi mana Anabi Muhammad. Hadiisi maa ni sabitu fi sahihaini, di ku niŋla tabbata m-be Buhari mini Muslim puuni. Wa man tawalla, ŋun mi ŋmaligi, fama arsalnaaka, ti ni Naawuni bi tim a na alayhim bɛ zuɣu hafizan, ni a kana ti guli ba. Dinzuɣu a yi ma alayka minhu, yɛtɔɣ shɛli bi ʒi a zuɣu n-ti lala ninvuɣ so ŋun lɛbi biri ŋɔ, in alayka, shɛli bi ʒi a zuɣu illa albalaagu, shee a tahi a tuuntali. Faman tabaaka, ŋun kam doli nyini Annabi Muhammad, sa'ida, ka o niŋ zuɣu suŋ, wa najaa, ka tiligi. Ŋun kam doli Annabi ni o niŋ zuɣu suŋ ka tiligi. Ti nya li? Wa kana laka min al-ajri, ka di lee zaŋ ti a ka a mali laada. Din kuli ŋmani ma hasala lahu, laada shɛli din yɛn laɣim zaŋ ti ŋun doli a maa. Wa man tawalla anka, ŋun mi lɛbiri, ŋun ŋmaligi ka chɛ nyini Annabi ka bi ti a yɛlimaŋli, khaaba, o niŋ ashaara, wa khasira, ka kɔhi yo. Wa laysa alayka min amrihi shay'un, o yɛli shɛli bi ʒi a zuɣu. Din kuli ʒi a zuɣu nyɛla a tahi a tuuntali. Kamani ni kana Annabi hadiisi ni kɔɔ ni, Man yuti Allaha wa rasulah, ŋun kam doli Naawuni ni o tumo fakad rashada, achiika di lan dolisiya. Wa man ya'si Allaha wa rasulahu, ŋun mi miligi Naawuni ni o tumo fa innahu la yadurru, to ŋun zaɣisi Naawuni ni o tumo baŋ kadama o bi niŋ so chuuta o illa nafsahu, o maŋ ka o niŋ chuuta maa. Dinzuɣu man yuti rasulah, Ŋun kam doli Naawuni tumo, fakad ataa Allah, achiika o doli Naawuni. Wa man tawalla, ŋun mi ŋmaligi, fama arsalnaaka, tinim Naawuni bi tim a na, alayhim, bɛ zuɣu yaa, hafizan, ni a kana ti guli ba. Bismillah. Wa yaquluuna ta'atun. طائفة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. نعم. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. لا تماكن تماكن بيورا كواكل بيورا بفلتلم ترى أنا إيمان بنجي بنا أوكي تو ti nyɛri kuŋa n yɛri Naawuni daba ban be katansi ka be yoma, ban be jiŋli ni doli ti ni ban be yiŋ wumdi ti, ban doli ti reedionima ni ni ban doli ti TV puuni ni ban doli ti Facebook puuni ti ŋmɛri kuŋa ni Naawuni duu ŋɔ maa di bɔri air condition. Tabimiya na ka ti nya air condition maa, ti yi nya air condition maa Naawuni gaafara light bill maa ti gba ni yɔri. Air condition zuŋɔ ni puhi Azafar na m malila shili chaŋ Vutiŋ ni n ti kaagi m baaba Shehu Alhaji Rufai Najili Shehu Alhaji Abubakar Naantɔŋ wa tabisiiri ma o niŋla 1:30 laasari nyaaŋa ka o lee ʒiini Maalim Fari yiŋa. To n chaŋ n chaŋ nimaani m paaya ka Allahu Akbar. Daadam kam tɛhimi din viɛli hoo. Yuunli nolɔri la ni ka n kpuɣi napɔŋ chaŋ ti kaai wa tabisiiri maa ka lihi jiŋli ŋɔ mini oi! Ka daa jiŋli ŋɔ ti jiŋli m-bala. Mani n nyari jiŋa ka di viɛla n na bi nya di kpee. Ka bɛ zaŋ sipiika ti ma, man yɛn Duuma Naawuni to n niŋ tawassuli ni lala jiŋli ŋɔ maa. Ban me li maa, di yi nyɛla nyin Naawuni ni a tumo yɛdda, ban kam daa beni bi beni, bɛ mi li, ni a tumo yɛdda zuɣu ka bɛ me li ya jiŋ viɛlli ŋɔ zali ŋɔ, to n suhir a zaŋ chaŋ ti ti yɛn kpe 2024 nolɔri, niŋ ma yiko ka i lala jiŋli ka n lɛbigi li lala. Wallahi! Ka niŋ tawassuli ka yɛli ma ni mali yɛtɔɣ shɛli zaa m-bala. Yi jiŋli maa viɛli pam. Jiŋli yi yɛn ʒii ŋɔ ka di nyɛla di kuli nyɛ laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Yɛli ma din nyaɣisi yaɣi. Yɛlimi, Naawuni chɛ ka 2024 tabisiiri ni ka illallah jiŋli ka di leei lala ka ti yiɣisi n-kuna. Afa Idrisu nim daa dee daa beni ka ti kuna 28th October 2023 ka ti pili jiŋli ŋɔ 28th October to 28th November 28th December to 20th January ka ti yooli di bi nyɛ chira ata zaa. Bɛ daa chaŋ ni di ti da lala bolipunima ŋɔ n-da pala Afa Yaakubu o ni chaŋ shito shɛli ni ni o ti da li. Ka so ʒiya ka bɔhi ni ka bɔ ka ŋɔ ni jiŋli ka bɛ yɛn zaŋ niŋ? Ko ni jiŋli ni ŋun jiŋli ni sawaaba li miri lala jiŋli. Ka Afa maa ŋun di Yaakubu daa kana ti ka Afa ni Allahu Akbar ni ti a nyɛla bɛ ni tɛhi suŋ viɛli pam. Wee yuun la o daa kana Alhaji Rufai tabisiiri ni ka ti yɛli ni Naawuni chɛ ka yuun na ka i lala jaŋa gba leegi lala ŋɔ maa. O daa li mi luhi ka bɛn ŋɔ o yi di naai gba to tɛhi suŋ m-bala maa. Amaa bia yi nya bini n-nya aliheri ka a suhu paligi Naawuni zuɣu a ni nya li, a ni nya din gari li bee ka a nya di tatabo. Amaa Naawuni niŋ a mabia aliheri ka nyɛ nya ka bi biɛra di bi simsi o. To a ni ku gbaala nyaaŋa ka gbuna la Abraham ti tooni. To di zuɣu n chɛ ni chaŋ lala jiŋli maa ni zuŋɔ ni bɔri shɛli, bɛ zaŋla fire bini maa air condition dibaayɔbu ka astafurlahi air condition dibaayɔbu ka bɛ na tabili ka di nyɛla ni zuŋɔ ka bɛ na tabili li maa n-ŋɔ polo dibaayi n-ŋɔ dibaayi paɣaba polo dibaayi ni ni di pa shɛli biɛɣu bi bahi tabili li naai, to n ti lahi niŋ tawassuli lala jiŋli maa dini ka ti daa lahi niŋ tawassuli ka Naawuni ti ti zaamani jiŋli bee to ti lahi ŋmɛri kuŋ tiri musulim dabba musulim paɣaba ban be katansi ka be yoma ka doli ti tabisiiri NTV n doli ti tabisiiri Saha TV n doli ti tabisiiri Facebook ni radio nim ni jiŋli ŋɔ maa di bɔri air condition. Air condition nim yi beni di di ti bi yɛn mali bukaata ni di yɔri vuri ka kpɛri di ka kpɛri di puuni bee ka di di vubiri tulim. Di maŋmaŋa yi ŋuna ka ti kpabi takɔriti ŋɔ maa zaa ka ku ʒiya baa lim ka Naawuni niŋmi li zaŋ ti ti insha Allah. N ku yuuni la so jiŋ ŋɔ maa ni nabi o kɔŋko yi o ni tooi da dibaanahi n yuuni o mi ka di lan maŋmaŋ mi ni mini o ni tooi dali. N ku n yuuni di lana ka Naawuni gba mi ni o ni tooi dali. Dinzuɣu Naawuni niŋ ti imaani ka ti dali ti dandan niŋ di puuni. Di saha a yi niŋ lala maa, ma dee a gballi ka a bo air condition niŋ bee to ti ti bom air condition niŋ ti gbala puuni. Wa yaquluuna ta'atun Wayanima di yi ʒi nyini Annabi Muhammad sani. Sallallahu alaihi wasallam. Ka a yɛli yɛtɔɣa munaafichinim m-bala hoo, ni ti tan lan viiri munaafichinim gbini n-wuhiri Annabi, Wee a bi mi ba, to bɛ yi ʒi a sani yaa ka a yɛri ba yɛtɔɣa, bɛ ka yɛligu pahila bɛ yɛrimi yaa, Taa'atun, ti doli ya, ti wumya ka doli. Fa izaa barazuu min indika, amaa bɛ yi kuli yi a sani, Ka me ka lihi ŋ-ŋɔ ka lihi ŋ-ŋɔ, mu'min so lahi kani, bayyata ta'ifatun minhum, wee ta'ifatun minhum, bɛ puuni zama shɛba, bayyata bɛ yɛn dolimi, bɛ maana bɛ yɛn sɔɣiga yɛltɔɣa shɛli, gayra din pa allazi takuulu, o ni di yɛri shɛli nyin Naawuni tooni la, bɛ yɛn taɣili yɛltɔɣa. Wallahi Naawuni mi yaktubu, ŋuni n-nyɛ ŋun niŋdi fooro ka bɛ sabira, maa yubayyituuna, bɛ ni sɔɣira bee bɛ ni dooni ni niiya shɛli din nyɛ ashilɔni, Naawuni chɛ ka bɛ sabiri li. Fa'arid anhum, dinzuɣu yihimi a zaɣa ka chɛ ba, wa tawakkal ala Allah, ka zaŋ a yɛlli kam n-dalim Naawuni. Wa kafaa billahi wakiila, Naawuni kɔŋko saɣiya ka o nyɛla wakiilan. ŋun guli Naawuni kɔŋko saha ka o nyɛ wakiilan ŋun n-gu o daba, ka lahi nyɛ ŋun sɔŋdi o daba, liman tawakkala alayhi, ni ninvuɣ so ŋun zaŋ o yɛla dali Naawuni, wa anaaba ilayhi, ka labisi o maŋ na ti ti Naawuni. To Naawuni chaɣ ti zaŋ ti yɛla dali Naawuni. Dinzuɣu ti zaŋla ti yɛla dali Naawuni ka yɛn ni Ka chɛ ka Naawuni daba bo air condition nim na ka ti niŋ jiŋli ŋɔ ni ni di yɛri maa n da pali di na bi kpɛna o mi kpɛna wafa wafa a yi chɛ a nyɛ yɛli King Faisal n yɛbi gu kpɛna a da pala ni tin daa tin daa jiŋ ŋɔ maa lu hali ti ti na a mini o yi bi kana yi bi yi bi tahi yi ku n zuɣu na. Ka yɛli bɛ o tizo bee o biɛri mutala bee o yɛmba ni jiŋ maa ni di tula. N yɛligu kpɛɣu so ŋɔ nyini yɛn liidi o zaŋ kpe ka o ti yɛli ba, Afa maa kaman zuŋɔ yɛlli n-nyɛ ma maa, nyama n nudirigu savuligu, n nuzaa savuligu, ban kuli kɔŋ gili ma maa, n tooni savuligu. Di zuɣu yɛliya yɛliya taba ka ti deei yi bi nya ni boli so yuli maa, man bi boli ŋun yuli, amaa ŋumbɔŋɔ Wafa ŋɔ ŋuna n-daa halali bia m-bala, amaa ka o lee n-lee yih o bihi maa ni n-zaŋ o zaŋ pahi ti ni. O ka o ni yɛn boli ma yu shɛli pahila, o yɛn boli ma la o ŋahiba. Man mi n-tom lahi wubi so. N tizɔpaɣa mini ŋun kuli nyɛ ba yino ma yino o bidɔɣiro m-bala maa. A n yi yɛl o ka wuhi o ni yɛn chaŋ shɛli polo ka bɛ ti nya air condition ka bol o yuli mali taɣili ka a ni pa ŋahiŋ maa bɛ yɛn bol a yuli yɛn ŋahimi ka a maŋmaŋ baŋ a maŋa. Dinzuɣu n yɛligu kpɛɣu so ŋɔ Wafa ni mi bi zaŋ air condition maa na nyɛ n chaɣ di bi kana. Ti cham karim. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. Naawuni yɛra afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Wai di bi kpahimla alqur'ani maa yo alqur'an shɛli bin karindi wuhiri ba maa bi bi zaŋdi bi zaɣa niŋdi dini n kpahindi li dii di niŋ ka alqur'an ŋɔ yila luɣu shɛli din pa Naawuni sanna bi naan nya ka miligibu miligibu zooi di puuni pam namba di bɛ ŋmɛrila tab nangbankpeeni. Dinzuɣu afala yatadabbaruna alqur'an din bɔŋɔ bɛ bi kpahindi alqur'ani kpahimbu din yɛn chɛ ka bɛ zaŋ li baŋ Naawuni bɛ bi kpahindi li ka baŋ ka na walau kana qur'ani di leei min indi gayri lahi ka di di yila ŋun pa Naawuni sanna lawajadu fihi m-poya bɛ naan nya alqur'ani puuni ikhtilafan miligibu miligibu kasiran ka di galisi. Ni ti tan lan yɛli, Amiran lahum, di nyɛla fooro ka Naawuni zaŋdi tiri daadama, bitadabburi l-Qur'an, ni a kpahimmi Alkur'aani, karimmi Alkur'aani ka maagi a maŋa ka kpahindi li, wula ka aayanim maa kpuɣira, wula ka di sɔŋda? A yi kpahindi Kur'aani aaya viɛnyɛliŋga, a ni zaŋ li tum tuma. Bɔzuɣu ka a yɛn zaŋ li tum tuma? A yɛn baŋla Naawuni di puuni. Dinzuɣu Naawuni yɛli ti, N-niŋ ti fooro ni ti kpahimma Alkur'aani, wa naahiyan lahum, ka lahi mɔŋdi daadama ya anil i'raadi anhu, ni ti di yihi ti zaɣa ka chɛ li, wa an tafahumi ma'aanihi muhkama, ka lahi mɔŋdi ti ti di yihi ti zaɣa ka bi tooi baŋdi di ma'ananim din viɛla. Naawuni yɛli ŋ-ŋɔ ka yɛli ŋ-ŋɔ ka yɛli ŋ-ŋɔ, to ti kpaŋ ti maŋ ka ti baalim m-baŋdi li, wa alfaazuhul baliiga, ni di ziliŋkoma din mali balaaga m-paai tariga, wa muhbiran lahum, ka Naawuni lahi tiri bɛ daadama lahibali yaa annahu din Alkur'aani laa ikhtilaafa fiihi, namgbankpeeni ka dini, miligibu ka di puuni. Di zuɣu afalaa tadabbaruuna Alkur'aan, di mɔbu bi pahindi Alkur'aani, walau kaana min indi gayrillah, Alkur'aani di leei ka di yila Duuma so ŋun pa Naawuni sani, bɛ naan nya fiihi di puuni ikhtilaafan kasiiran, miligibu miligibu pam. Naam. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. التكبير. الله أكبر. أي أفلا تدبرون القرآن؟ حديث كمنا عمرو بن شعيب شعيب عن أبيه عن جده قال ويليا لقد جلست أنا وأخي مجلسا ويم حقيقة مفيا من من عمرو بن شعيب لما بيا تجل لا أيرفره تجل لا جيشي lala ʒi shɛli ti ni ʒini ŋɔ, maa uhibbu anna lii bihi humura ni'ami, n yu lala ʒii maa gari ni bɛ di yɛli ni m malila raakum gariche bee naɣ gariche ka di di nyɛ n dini, n yu ʒii maa gari ni n di mali naɣ gariche ka bi ʒini di ni. Akbaltu ana wa ahi, m mini m mabia ŋmaligi kpana Anabi yiŋ polo, wa iza mashihata min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ka ti nya ka Anabi zɔnima ban nyɛ ninkura ala baabin min abwaabihi m-be dundo shɛŋa puuni Anabi yiŋ dundoya ni. Fakarihina, ka m mini mabia ŋɔ ka ti bi bɔra an nufarrika bainahum ni ti wali bɛ sunsuuni, fajalasina hujzata, ka ti kana ti ʒini di luɣili. Ti mi, idh zakaru aayatan min al-Qur'an, ka Anabi Zonnim ŋɔ ti teei ya aaya shɛli yɛla Alkur'aani puuni. Bɛ ni vooi lala aaya ŋɔ, fatamaaru fiiha, ka bɛ ŋmɛri namgbankpeeni di ni, lala aaya maa, ka bɛ ŋmɛri namgbankpeeni, hatta irtafa'at aswaatuhum, hali ka bɛ kukoya ti kuli dura. Fakharaja Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ka Annabi Muhammad yina mugdiban n-nyɛ ŋun je suli, o yimi na ni suhuyiɣisili, hatta ihmarra wajhuhu, tiŋgbana zaa ti kuli chi muhi, bɔzuɣu ka bɛ kuli ŋmɛri naŋgbankpeeni Alkur'aani aaya? Yarmihim bi turaabi ka o di toori taŋkpaɣu chɛri ba, ka Annabi maa maŋ niŋ o suhu daa shiri yiɣisiya ka o toori taŋkpaɣu n-labiri ba, wa yakuulu ka naan yɛra, Mahlan yaa qawm, Yaa yinim n niriba, hey balim balim! Bihaza, ni namgbankpeen shɛli yi ŋmɛri ni Naawuni aaya ŋɔ, lala namgbankpeeni ŋɔ tatabo uhlikati umamu min qablikum, al'umma shɛba ban gari yi tooni, dini ka bɛ daa kpalim ka bɛ niŋ ba hallaka, bi ihtilafihim ala anbiyaihim, domin bɛ miligiri bɛ daanabaawanim yɛligu, wa darbihim kutuba ba'daha bi ba'di, ka mali bɛ litaafinim yɛtɔɣa mali ŋmɛri taba. Kana inna al-Qur'ana ban kadama al-Qur'ani yaa lam yanzil di bi sheena yukazzibu ba'duhu ba'dan nti labisiri shɛli niŋdi tabi ni, pa lala zuɣu ka al-Qur'ani sheena. Innama nazala ban kadama al-Qur'ani sheemina yusaddiqu ba'duhu ba'dan nti tiri tabi yɛlimaŋli. Dinzuɣu ni yɛn yɛli ya shɛm, Fama araftum minhu, yi ni baŋ shɛli al-Qur'ani puuni fa'amalu bihi, zaŋ ya li tum tuma. Wa ma jahiltum minhu, yi mi ni niŋ ʒilinsi shɛli Alkur'aani aya shɛli ni ka bi baŋ li, to kuli chɛli ya li, farudduuhu ila aalimihi, ka labisi li ti zaŋ ti di baŋda, ban mi li. Lala ka Anabi sallallahu alaihi wasallam yɛli Musulinima, Dinzuɣu afala tadabbaruuna al-Qur'aana, dimbɔŋɔ bi bi kpahindi Alkur'aani, walau kaana min indi gayrillah, Alkur'aani ni leei ka di yi luɣ shɛli polo na ka di pa Naawuni sani. Lawajadu fihi ihtilafan kasira, bɛ nya, bɛ naan nya ka namgbankpeeni zooi di puuni pam. Amaa wa iza ja'ahum amrun, di yi leei ka munaafichinim ŋɔ, iza ja'ahum amrun, yɛli shɛli yi ti kaba na, ma ban nyɛla munaafichinima, bɛ bi chaŋ tɔbu ni, to di yi ʒiya ka yɛli shɛli bee ka lahibali shɛli ti kaba na min al-amnin, din nyɛ suhudoo, kamani a mi Anabi Sɔhibu. Anabi so ni shɛba wan pii ba n-tim ba tɔbu ni ka o maŋmaŋ bi chaŋ la, ka lahibali kana ti paai ba kaman a mi tɔbbihi ŋɔ bi be suhudoo ni. Awil khawfi, bee a'a bɛ be dabiɛm ni din bi nyaŋ ba, azaa'u bihi, ka bɛ di leei reedionima, izaa m-bala, ka bɛ dii yaɣi n-tirili n-dii wuligira bɛ lahibali bahiri tiŋ puuni, Wai, a bi niŋ niriba maa ni chaŋ tɔbu maa, namma bi nyaŋ ba, bɛ ku ba pam. Azaa'u bihi, ka bɛ dii yaɣi n-tirili. Ka naan walaw radduuhu ila rasuul, bɛ yi di kuli labisi lala lahabali ŋɔ n-labisili na ti ti Naawuni tumo, kamani a tooni ni bɛ ni chaŋ maa bɛ nya nasara bee bɛ ni nyaŋ ba, tɔ bɛ yi di kuli labisili ti Naawuni tumo, wa ila ulil amri minhum, ni bɛ zuɣulaannima, bɛ toondaannima, ka bɛ labisi li zaŋ ti ba. La'alimahu, m-poya naan baŋ so, allaziina, ninvuɣu shɛba, yastanbituunahu minhum, ban bɔri di yihibu polo na, bɛ naan yihi li lahibali maa polo n-tɔɣisi ba di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli. Tɔ, walawla fadlullahi alaykum, tɔ di yi bi pala Naawuni pini, wa rahmatuhu, ni o nambo zubu, alaykum, din be yi zuɣu, lattaba'atumu shaytaana, m-poya yi naan doli Sitaani. Illa qalilan, naɣila yi puuni biɛla. To dini ka Afa yɛliya, Wa iza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi aza'u bihi, Yɛlli yi ti kaba na din nyɛ suhudoo yɛlli bee dabiɛm yɛlli ka bɛ yaɣi n-tiri li, inkaaran ala man yubaadiru ila al-umuuri, dinzuɣu Naawuni zaŋla aaya ŋɔ n-zaɣisira ninvuɣ so ŋun niŋdi yomyom kpɛri yɛl shɛŋa ni kabla tahakkukiha, pɔi ka di na bi dihi tabili, fa yuhbiru biha, yɛtɔɣili maa di na bi dihi tabili ka ŋun dii pun yina ma dini o bɔrimi yaa ni bɛ ni yɛtɔɣa maa ni kuli yɛn niŋ ŋuni nyɛ tuuli ŋun yɛli li bahi na ka di pahi dini. Wa yufshiha, ka yaɣintiri li, wa yanshuruha, n-yaɣintiri li, wa ka laa yakunu laha sihatun, hachiika din tuhi maa ka di ti pa yɛlimaŋli, a mi pun yina ti yaɣiri li. Di zuɣu Abi Huraira o yɛli ni Anabi sallallahu alaihi wasallam yɛliya, Kafa bil mar'i kaziban, di ku saɣiya n-nyɛ ʒiri ti daadam, ni di ku saɣiya nyɛ ʒiri ti daadam ka bɛ ni boli o ʒirilana, an yuhaddisa bi kulli ma sami'a, nyin yi ku wum shɛlikam a yirina ti yɛli. N yi ku wum shɛlikam, ka a yɛla ti yɛli, Man ŋɔ niŋya kɔno. To ŋun yuri ka o ni wumdi shɛli ka o niŋdi yomyom mali li yirina ti niŋda, to di kɔŋko saɣiya nyɛli ka o lee ʒiri li na. Hadithi, Buhari mini Muslim puuni, Mughira bun Shu'bata. Anna Rasuulallahi sallallahu alaihi wa sallam naha an kiili wa kaali. Annabi mɔŋya kiili n bi yɛliya a ka bɛ yaa yɛli n-ŋɔ wa kaala o yɛli n-ŋɔ to annabi mɔŋya ni ti bi yɛri li yaa di bi viɛla. Hadith sahihi puuni ka annabi yɛliya man hadda man haddasa bi hadisin ŋun di alizama shɛli wa huwa yara ka diri alizama ŋɔ ka kuli nyari kadama annahu kazibun ʒiri ka o ŋmara fa huwa ahadul kazibiina to o be ʒiŋmariba yino ʒiŋmariba puuni yino m-bala. A kuli yɛri yɛltɔɣa ka ni ni yɛli shɛli ŋɔ ʒiri ka m ŋmari ŋɔ to bɛ yi kaani ʒiŋmariba a be bɛ puuni. Dinzuɣu paɣa n-dii wum shɛli ka a zaŋ yina ti yɛra, Wummiya hadiisi ŋɔ. Walinazkur haahuna hadiis Umar ibn al-Khattab, Ti yɛn teela yɛtɔɣa shɛli kpe ŋɔ Sayyidina Umar daalizama, al-muttafaq ala sihatihi. Hadiisi baŋdiba bi saɣi ti hadiisi maa di daalaafee gaɣiri ka dini. Hiina balagahu, ni Sayyidina Umar saha shɛli lahabali ni kana ti paai o, anna Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam, lahabali ni kana ti paagi Sayyidina Umar kadama Annabi Muhammad tallaka nisa'ahu, o chɛla o paɣaba maa zaa, o ku bɛ daamiliya. Lahabali paagi Sayyidina Umar lala. Sayyidina Umar dii bi yina ti n kpɛŋ o yi ŋɔ ni Annabi o ku o daamiliya paɣaba, o chɛ o daamiliya paɣaba, o bi yɛli lala. Faja'a min manzilihi, o yiɣisila o yiŋa n-kana Annabi yiŋa. O ni kana Annabi yiŋa hatta dakhala al-masjida, n-kana ti kpe Annabi jiŋli ni. O ni kpɛna Annabi jiŋli ni, fawajada an-naasa yaquluuna zalika, Annabi ka jiŋli maa ni, ka o leei nya daadama ban be jiŋli maa ka bɛ gbubi lala yɛltɔɣa maa. Annabi kula o paɣa maa daamiliya. Ka Sayyidina Umar yuli ba surum falam yasbir, o bi tooi niŋ suɣulo n-guhi ni Anabi yina hatta ista'azana ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ka bo izini Anabi sani ka kpe m-paagi Anabi duu. Kuma o mali soli ni o kpe, domi sɔhibu kpɛm n-nyɛ o ka o lahi nyɛ Anabi diɛmba, dama o bipuɣiŋga yidana m-bala. Fastafhamahu, n-kpe nti bo di baŋba Anabi sani, wula ka o yɛli? Atlakta nisaaka, Yaa Naawuni tumo, a chɛla a paɣaba maa? Fakaala la, A niŋ o n bi chɛ ba. A bi chɛ a paɣa? A paɣaba a bi chɛ so? A niŋ o n bi chɛ. Fakaala Allahu akbar, ŋun yɛli Allahu akbar, Naawuni jɛma dini m-bara. Wa zakara al-hadith bi tuulihi, ka teei hadisi maa mi di mini di waɣinli n-zaŋ li kpaai tariga, amaa kpɛri o maali la jia. Wa inda Muslim, Muslim puuni, Fakultu, ka man Umar yɛli Annabi, Atalaktuhunna, a chɛla paɣaba maa? Fakaala la, Annabi ŋun yɛli, m bi chɛ ba. Fakumtu ala baabil masjid, di saha ka n yi Annabi duu n-kana ti zani jiŋli maa dundoli ni, fanaadaytu bi a'laa sawti, n kuhi boli niŋ kukoli din kuli du n-yɛli, Hey musulinima, lam yutallik Rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallama nisaa'ahu, yin biri o paɣa shɛli la ʒiri n-nyɛ li hoo, Annabi bi chɛ o paɣaba. Wa nazala hazihi al-aaya, ka aaya ŋɔ maa sheena ti ni, Wa izaa jaa'ahum amrun minal amni, Di ti niŋ ka yɛl shɛli din nyɛ suhudoo yi kaba na, aw al-khawfi bee din nyɛ dabiɛm, azaa'u bihi, ka bɛ dii yaɣintiri li, n-dii yaɣintiri li, n-ŋɔ niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ. Walaw radduuhu ila rasuulihi, bee di labisi o ti ti Naawuni tumo. Yɛltɔɣa maa kanna, yɛltɔɣa maa kanna, bee di labisi o ti ti Naawuni tumo, wa ila ulil amr minhum, ni bɛ puuni ban nyɛ ban su di yɛla. Istinbat nyɛla binshɛɣu din sɔɣi ka nyin bɔri ni a vihi n-nya di yɛlimaŋli, dini ka boli istinbat. To di bi kuhiya ni allazina yastanbituunahu minhum, bɛ puuni ninvuɣ shɛba ban vihiri bɔri ni bɛ nya di hakiika. Dini nyɛ dini, yastahrijuunahu, bɛ yihiri li na. Yuqaalu bɛ yɛla, istanbata rajulu al-ayna, daadam vihiya hali ti nya kobili nini, iza hafiraha, o yi gbi li, wastahrajaha, m-bo kom maa yihi na min qu'uriha, di zilim puuni. To di zuɣu aya maa ni kana shɛm m-bala, Lattaba'tum ash-shaytana, bee Walawla fadlullahi alaykum, di yi di pala Naawuni pini din be yi zuɣu, wa rahmatuhu, ni o nambo zuɣu, lattaba'tum ash-shaytana, n nabi naan doli Sitaani, illa qalilan, naɣila yi puuni bela, bee ni wula? فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. نعم، فقاتل فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بعث الذين كفروا والله أشد بعثا وأشد تنكيلا. Naawuni yɛlila Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam فقاتل في سبيل الله yimna ti tuhi fi sabilillahi tɔbu tuhimi tɔbu la tukallaf miri ka a zaŋ tɔbu maa tuhibu ʒiri talahi ti so illa nafsaka naɣila amaŋa zaŋmi tɔbu maa tuhiri yaa n-zaŋ ʒirila amaŋmaŋ talahi tali. Di zuɣu aya ŋɔ ni shee maa Anabi yɛlimiya ni la'ukaatilu fi sabilillahi walau wahdi n pɔya ni yina ti tuhi Naawuni soli ŋɔ zuɣu hali di nyɛla n kɔŋko n-nyɛ ma. Wa min al faqaatil fi sabilillah tuhimi Naawuni soli ŋɔ zuɣu la tukallaf illa nafsaka miri ka a zaŋ tɔbu maa tuhi zali talahi ti so shee dee amaŋa. Waharir al-mu'minin, amaa ban nyɛ mu'minnim la, kpɛhim ba kɔrisi. Kpɛhim ba kɔrisi ala al-kitaali, tɔbu tuhili zuɣu. Wa ragibhum fiihi, ka kpɛhi ba kɔrisi tɔbu maa ni, wa shajji'ihim alayhi, ka kpaŋsi bɛ suhuri di puuni. Kama kaala lahum sallallahu alayhi wa sallam yawma Badar, kamani Badar tɔbu dali Anabi ni daa n-yɛli n-yɛli Musulinima, wa huwa yaswi sufuufa, o daa zaani la Musulinima safu dede ka yakuumu ila jannatin, Yiɣisiya chaŋ ti kpe alizanda, arduha samaawaat wa ardu, alizanda maa yɛli nyɛla sagbana apɔi ni tiŋgbana apɔi. Chamiya ti kpe alizanda, wato chamiya tɔbu maa ni, yi kpi tɔbu maa ni alizanda ka yi yɛn kpe. Lala ŋɔ zuɣu Buhari ni deei shɛli riwaaya Abi Huraira yɛliya, Ni Anabi Muhammad yɛliya, Man aamana billahi wa rasuulihi, Ŋunkam ti Naawuni yɛlimaŋli ka ti o tumo yɛlimaŋli, wa aqaama solaata ka zali jiŋli puhi, wa ata zakaata ka ti zakka, wa saama Ramadaana ka lo nolɔri goli, kaana haqqan ala Allahi to di leei ka di nyɛ tabba din nyɛ haki Naawuni zuɣu, an yudkhilahu ljannata kadama Naawuni ni zaŋ lala niri maa kpɛhi Alizanda. Nyin lee ti Naawuni yɛlimaŋli ka ti o tumo yɛlimaŋli, ka zali jiŋli puhi, ka ti zakka, ka lo noli, to ka lahi nyɛli ni Naawuni zaŋ a kpɛhi Alizanda. Haajara fi sabilillah o yina n-niŋ hijira chaŋ Naawuni soli ŋɔ ni, kaman o yi Makka labi Madina, aw jalasa fi ardihi, bee o kuli kpalimmi ʒini o tiŋgbani shɛli puuni, allati wulida fiha, bɛ ni dɔɣi o shɛli ni, ka o be di puuni ka kpi, amaa ka ti yɛlimaŋli Naawuni, o ti Naawuni yɛlimaŋli, ka ti Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yɛlimaŋli, ka zali jiŋli puhi, ka ti zakka, ka lo noli, o yɛn kpɛla Alizanda. Qaalu ya Rasulallah, Sahabiyanim bɛ yaa Naawuni tima, afala nubashiru nnaasa bizalik, ka din ŋuna chɛ ka ti ti daadamanim pupiɛlim lahibali? Ŋun kuli ti Naawuni yɛlimaŋli ka ti o tumo yɛlimaŋli ka zali jiŋli puuni ka ti zaka ka lo noli ka lahi nyɛ ni o kpe Alizanda, chɛ a ti tila lahibali ka bɛ niŋ suhupiɛlli. Faqaala, Anabi ŋun, inna fil jannati mi'ata daraja, to n yɛn baŋsi ya mi pa di ko, baŋ ya kadama Alizanda puuni daraja daraja kɔbiga m-beni. A'adaha Allahu lilmujahidina fi sabilillah, ka Naawuni mali lala darajanim maa shiri n-zaŋ gu n-zaŋ ti ninvuɣ shɛba ban tuhi fi sabilillahi tɔbu. Bayna kulli darajatayni, n-yi daraja ŋɔ chaŋ daraja ŋɔ di sunsuuni, kama bayna as-samaa wa ard, di ŋmanila tiŋgbani ni zuɣusaa. Dinzuɣu fa idha sa'altum Allaha, yi yɛn suhi Naawuni ni o tim ya alizanda yaa, fas'aluhu firdawsa, suhiya Naawuni ni o tim ya alizanda shɛli bɛ ni boli li firdaus, fa innahu, domin firdaus alizanda wasatul janna, alizanda sunsuuni m-bala, wa a'lal janna, din lahi nyɛ din alizanda ni din du, wa fawkahu arshi rahman, di zuɣusaa mi ka Naawuni namgaro tamya. Wa minhu tafajjaru anhaarul janna, Firdausi puuni ka Alizanda ni kulibɔna maa zaa ka di bilisiri na n-nyɛ ko maŋli kulibɔŋ, n-nyɛ dam, n-nyɛ shiri, n-nyɛ bihim. To Anabi sallallahu alaihi wasallam o ni chaŋ Isra'i hali ti niŋ Mi'raj n-du zuɣusaa ka Malaika Jibril zaŋ o kpe Jannatu Firdaus ka o nya ka dundo shɛli kpari ʒiya ka o yɛli Jibrilu, Ti yoon dundoli ŋɔ, ŋun yɛli di saafi bela a sani. Ŋun yɛli wula, ŋun a bɔri ni di yɛli shɛli a niŋ laa hawla laa quwwata illa billah, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Ka Anabi yɛli li, o ti ku yɛn yɛli naai ka dundoli maa yooi. Ka o kpe di puuni nti nya ka bimbini shɛli ʒiya. Ka o yuli lala bimbini maa ka bɛ sabi pa di zuɣu, Bisimillahi Ar-Rahmani Ar-Rahim. Ka o yuli bisimi ŋɔ ka di miimi ŋɔ puuni ka kom kɔbili nini bilisiri na dini. Allahu la mi haawu maa, haawu hakurili o, haawu kpulli maa ka shiri kɔbili nini bilisiri di puuni. Ar-Rahman miimi din be di puuni la ka o nya ka dam kɔbili nini ka di bilisirila di puuni. Ar-Rahimi la mi di miimi la ka bihim kuli be kɔbili nini ka dini bilisiri di puuni. Dinzuɣu ashe Bisimillahi Rahmani Rahim Naawuni yuya puuni yu timsili n-nyɛ li. Domi Ismul Azam maŋmaŋ bela di puuni, Allahu beni mi, ka Ar-Rahmani beni, ka Ar-Rahimi beni. Naawuni yu timsi ata ka bɛ laɣim maa. To o ka Anabi yɛla, Ni a puhi jaŋ ni a kalima Bisimillahi Rahmani Rahim, Bisimillahi Rahmani Rahim pishi yinka, 19. To Naawuni ni alayha tis'ata ashara, malaika pishi yinka ban be jahannama puuni, to a ni mi bɛ n paligi gba balle a ti kpe li. Anabi n yɛli, a puhi jaŋ ni a ka a tahili na. Ti pahi o zuɣu. To di saha ni ti suhimi Naawuni Jannatu Firdaus ni di puuni ka alizanda ni kobili nina maa ka di bilisira. Abu Sa'id al-Khudri ni Anabi sallallahu alaihi wasallam yɛli, Ya Aba Sa'idin, yaa nyini Sa'idi ba, man radiya billahi rabba, ŋun kam saɣiti ni Naawuni nyɛla Duuma, wa bil islami diinan, ka saɣiti ni Musulinsi nyɛ adiini, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabiyyan, ka saɣiti ni Annabi Muhammad nyɛla Naawuni tumo ni Naawuni daannabi, wajabat lahul janna, to alizanda niŋ talahi ti o. Zuŋɔ a ku saɣi ti Naawuni na gaŋtali, ka saɣi ti ni Musulinsi nyɛ adiini, ka saɣi ti ni Annabi Muhammad nyɛla Naawuni tumo o daannabi n-nyɛ o, ka alizanda niŋ talahi ti a. O ni yɛli lala, Fa'ajaba la Abu Sa'id, ka Abu Sa'id niŋ lahizifu ni yɛli ŋɔ, Fakaala, ka naan yɛli Annabi, A'idha alayya ya Rasulallah, labi yɛli ma a ni yɛli shɛm maa, m bi wum li viɛnyɛla. Fafa'ala ka Annabi yɛli yɛmiya, Man radiya billahi rabba wa bil islami diinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabiyya wajabat lahu al-janna. N yɛmi ya ŋun kam saɣiti ni Naawuni yaa ŋuni nyɛ n Duuma, ka saɣisi ni Musulinsi yaa dini nyɛ adiini, ka saɣiti ni man Muhammadu Naawuni tumo n-nyɛ ma, wa di Annabi n-nyɛ ma, to alizanda niŋ talahi zaŋ ti a. Summa kaala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ni yɛli lala ka naan lahi yɛli ya, wa ukhra, wuhito shɛli gba lahi beni, yarfa'u Allahu al-abda biha, Naawuni yɛn zaŋla lala yɛlli maa yaa n-kpuɣi dabili daraja ʒiibu kɔbiga alizanda puuni, ma bayna kulli darajatayni, binshɛɣu din gbaai daraja dibaayi kam sunsuuni, kamani a yi daraja ŋɔ zaŋ kana daraja ŋɔ, kama bayna as-samaa'i wal-ard, di ŋmanila zuɣusaa mini tiŋgbani. Kaala Abu Sa'id ŋun yɛli, wa maa hiya ya Rasulallah? Lala yɛlli maa ni di gba nyɛ din sani, Qaala Anabi ŋun yɛli, Al-jihaadu fii sabiilillah, ni di yina chaŋ ti tuhi fii sabiilillahi tɔbu, a nya li, fii sabiilillahi tɔbu, a yi tuhi li, tɔ dama Naawuni tiri a la daraja kɔbiga, ka daraja yiŋga kam ka di be kaman binshɛɣu din gbaagi zuɣusaa zaŋ kana tiŋgbani ni. Saha maa ni yɛn saɣi ti ti Alkur'aani ni shɛli m-bala ka ti lee kpe diiwaani puuni. Zuŋɔ dabaayi ti diiwaani maa bi chana, to tooi ka ti kpe diiwaani ni. Ti ba ti yaba Alhaji Ibrahim Fita Naawuni dolimi o nyɛvili, Naawuni pahimi o alaafee. Naawuni chɛ a ti doli o chaŋ katiŋa. Amin. Ti mabia Alhaji Joe Kadiri ti suhiri aduwa ti o daa bia m-bala ka o lahi nyaŋ kɔntirata ka nyaŋ politician Naawuni larigi mo. Amin. Naawuni nyaŋ mo o yɛla zaŋ ti o. Amin. Ka suhi aduwa zaŋ ti ti mabia beni Mister Yakub eh, Lamakara Assemblyman Mister Fuseini o mabia zo m-bala maa Naawuni guli mo. Amin. O tuma shee Naawuni guli mo. Amin. Naawuni n-chɛ ka o di o tuma daanfaani. Amin. Alhaji Anogo Sɛli ka ti suhiri aduwa ti o daa bia m-bala Naawuni larigi mo. Amin. Azigonya ti suhiri aduwa ti o Naawuni larigi mo daa bia m-bala Naawuni gumo ni ashaara. Amin. O bia Azi Raihana ni Azi Bintu ni Isa n-ti pahi Gawusu ti suhiri aduwa ti Azigonya bihi m-bala Naawuni larigi m-ba. Amin. Naawuni chɛ ka bɛ yuli nya bɛ ma maa, bɛ ma maa ni Naawuni gumo ni ashaara. Amin. Afaali Seeni ti ma bia m-bala Naawuni ti ma alaafee. Amin. Director Mister Hafiz m-ba Alhaji Adam bia m-bala maa, Doctor Mahmood Anta o biɛli kpɛm sani m-bala. Ni ku yɛ kpari shɛli ʒiya ŋɔ ŋuni n-shɛli ti ma. Pa di kɔŋko di paai dibaanahi ka o chɛ ka Alhaji Abubakar shɛli ni ni zaŋ di n-jɛm Naawuni. Dinzuɣu Director Naawuni sɔŋ ma. Amin. A nya ka afa yina m-be nyam maa, a tab n-chɛ ka o be nyam maa. A nya ka ni ni afa nim maa ni bɛ pa nyarila laɣ di bi tu ni bɛ ti ba zaka. Eh, a tab n-chɛ ka bɛ yina be nyam maa. A daa kuli nya bɛ kpari ŋɔ maa ni di shɛli amaa ni bɛ ku liɣiri niŋ di puuni. Ka o di zaŋ di liɣiri maa tima n-naan lahi ku shɛ kparigu maa gba. To dinzuɣu Naawuni sɔŋ mo. Amin. Naawuni office maa Naawuni gulimi li ti o. Amin. O yuli nyɛ afanima Naawuni yuli nyɛ o. Amin. Tɔŋ ko ka o shɛri ba. Nyolori gold ko kana ti daalifanima maa lala ka o gindi shɛri kpariti tiri ba. Yuuni la ti daa chaŋ Afa Ilyasu tafsiri zalibu ka di nyɛla o kparigu ka n yɛn chaŋ. Ka Shehu Ilyasu ti o, to Shehu Ilyasu naawuni pahimi alaafee ni ni o suhiri aduwa tiri di darata ni sahafi ni ni kpari shɛli o ni yɛ ŋɔ ni ŋuni shɛli dibaayi zaŋ ti o. Mani gba ni yɛ shɛli ŋɔ ŋuni shɛli ti ma. A nya bɛ to liɣiri daanfaani m-bala ka Naawuni baligi liɣiri zaŋ ti a ka a zaŋ jɛmdi Naawuni daba. To di ku tooi niŋ ka o ʒini Naawuni tooni ka bi teegi a yɛla. To o mi ʒini Naawuni tooni ka teegi a yɛla, Naawuni bee n-tam a yɛla. To Naawuni tim ti liɣiri maa ka tiri ti suhukpeeni ni di dibu. Amin. Di bi darɛta Naawuni sɔŋmi. Amin. Azi Anatu, Azi Salimu n-suhiri aduwa tiri ba, Azi Balikiisu Gumani ti suhiri aduwa tiri ba, Naawuni niŋmi alibarika niŋ. Amin. Alhaji Abubakar Kpiɛɣu n-suhiri aduwa tiri Kɔntirata m-bala ka o lahi nyɛ baabia, Naawuni wum o ni ashaara, Naawuni larigi o. Amin. Ti ma beni ti ti zo paɣa Haji Bintu Savelugu ka o be. O yɛli kampani ka o naa ni ti suhi aduwa zaŋ ti o o mini o bihi ni o ʒishee Naawuni guli ma ka pahi ba alaafee. Amin. Ti ti ʒii maa ni ti malila ti naa n-lee bɛ m-booi dama nanim maa nyɛla bibaayi. Ti malila kampani ka o naa ka mali bɔlinlana. To bɔlinlana ŋɔ ŋun lee labila yɛlimaŋa ka kampaŋ naa ŋɔ ka o zaŋ kari bihi maa zaa n-leegi n-tiba nama. To nanim maa bɛ puuni yino m-be m-bo ni n suhi aduwa ni o mini o tatariti ni bɛ chanimi ni bɛ fiɛra. Bɛ yi kuli neei biɛɣu bɛ yirimi ni o fiɛɣu. Kpambaliba maa ka o yɛli maa. O kpambaliba maa shɛli yɛligu ni o yirimi ni o fiɛɣu nyaɣimɔnim noli n-nyɛ ba. To Naawuni tim ba bɛ dahalali paɣiba. Amin. Naawuni tim ba bɛ dahalali paɣiba. Amin. Shehu Kamil, Alhaji Kamil kukuo ka o yina ti ʒi jiŋli maa varanda maa ni maa. Pumpɔŋɔ ka ti nya o. To jam'iyya ti suhiri aduwa tiri jam'iyya Masjid Tahlil. Chairman ni o nyaaŋa ti suhiri aduwa Naawuni sɔŋmiya. Amin. Sakatiri n-ʒiya ŋɔ maa ha. Sakatiri yuun la daa be ŋɔ ka o gba daa nyɛla o daa nyɛla nyaɣimɔni amaa zuŋɔ Naawuni yihi o nyaɣimɔnitali maa ni. Mister Lukman o be jam'iyya maa ni ka Naawuni daa lee dahim o. Amaa m pɔŋ ni alhamdulillah soochi kanna Naawuni pahimi soochi. Ma dii ni bismillah. Ahlul jannati fil jannati arabiyyin yumiya Larabawa nima yɛla ata zuɣu. O yɛn yɛli tuuli bɛ yɛn mani Muhammad Larabawa doo n-nyɛ ma. Dinzuɣu yi di kuli je ba to n zuɣu yuniya ba. Alkur'aani shɛli Naawuni ni zaŋ ti ti maa di nyɛla Larabanchi. To yumiya Larabawa nima Alkur'aani zuɣu. Alizanda bihi yɛltɔɣa ti ni ti yɛn diri azama alizanda ni shɛm. Di yɛn nyɛla Laaribanchi, to luɣili zuɣu maa yumiya ba. To n-zuɣu Shehu Ibrahima o daa kpala Dagbana, o daa nyɛla Walif. Din zaa bee kuli nyɛ zaa ka bɛ kuli bɔhi zaɣ yinga o balli puuni. Shehu Ibrahima n-ʒi jiŋli ni ni o sɔhibenima ka o tɔɣisiri ba Naawuni sili yɛltɔɣa ka teeni nyaa kafee bara. Ee, nyaa kafee bara. Yi mi di gbunni, fara nyɛla doro. Ee, fara di nyɛla bimbo. Amo garab din ka tim. Ni fara nyɛla doro din ka tim gara yɛm, di tim ni nyɛ shɛli, moya hamham baŋsim. Shehu Rahman yɛli walihi puuni ni baŋsim nyɛla doro din ka tim, baŋ fara nyɛla doro din ka tim, di tim ni nyɛ shɛli baŋsim. To dinzuɣu Naawuni tim ti baŋsim. Ti mini ban be ni ti paɣaba ni ti bihi Naawuni tim ti baŋsim. Baŋsim kam ka o yɛri maa. Hali a nyɛla fita, a nyɛ driver, a nyɛ teela, a nyɛ nakɔha, a nyɛ machɛli, a nyɛ bimbo, mason, biɛɣu ni a mali a ni chaŋ ti niŋ shɛli ka shɛli yina. Bɛ bala m-bala. To Naawuni kpɛhi ti shɛli dahi alibarika puuni. Ti pun yɛli o. NTV bɛ ŋmɛrila ti tabisiiri maa Asibaasi kuriga anii, ka Saha TV ka bɛ ŋmɛri ti tabisiiri maa Saɣara saha. Ban bi mi ti to ba ti yɛda ni to bɛ bom ti Saɣara saha kuriga ata ka che radio nim maa. Naawuni daba, yo Naawuni duu ŋɔ maa di bɔri air condition, yi ban wumdi n yɛligu ŋɔ katiŋa ni ban be yoma TV nim puuni, Facebook nim puuni. Tabimiya Naawuni duu ŋɔ maa ka ti nya air condition niŋ di puuni ka yi tulim maa ni. Ti chɛ ma. Naam. Alayhi salatu Allahi thumma salamuhu. Subhanallahi. Salatu Allahi bɔ m-paya. Tusayyaru amsari ka naarin. Salatu Allahi thumma salamuhu alayhi Naawuni tiligimsim ni o puhiri suŋ di niŋ tabbata ti Annabi Muhammad. Sallallahu alaihi Lala wasallam. salatu ŋɔ di bahili barika tusayyaru amsari di chɛ ka n tiŋgbana Kaman Senegal tiŋgbana, Naawuni lɛbigim li ka naarin kaman buɣim ala alami n-tam zoli zuɣu. A yi nya so chandi yuŋ n-na be kaman dapua yili ka wuɣi a zuɣu m-be loori ni n-nya bee daa ni kur waɣinli ŋɔ maa yɛn malila tamaha ni a kpɛrila tiŋ ni maa. To Naawuni lɛbigimi n-yɛya ka di biɛhigu ŋmanila kaman buɣim n-tam zoli zuɣu. Naam. Alayhi salatu Allahi thumma salamuhu. Salatu Allahi, Naawuni tiligimsim, summa salamuhu, yaha ni o puhiri suŋ, alayhi di niŋ tabbata ti Annabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Lala salatu ŋɔ dahalbarika ka bɔ niŋ? Tuhawwilu sahbi mabtaghawhu min an-na'am. Tuhawwalu ka di ti salatu ŋɔ dahalbarika di tim sahabi man Ibrahima n zonima mabtaghawhu binshɛɣu kam sahabiyanim ni bɔra min an-ni'ami din Mina ni'ami, din nyɛ ni'ima nima, ni'ima balibu kam bɛ ni bɔra, to salaati maa dahali barika Naawuni ti m-ba li. Amin. Alayhi salatu Allahi thumma salamuhu. Salatu Allahi, Naawuni tiligimsim, summa salamuhu, yaha ni o puhiri suŋ, alayhi di niŋ tabbata ti Annabi. Lala salaati ŋɔ dahali barika yaa. Fala massa naarun. Man darani wa man alimu dara bi faati m-bala. Ni fala massa naarun. N suhiri Naawuni solaati ŋɔ dahali barika buɣim di ti shihi man daraani ŋun mi ma. Sheikh Rahman yɛli ma, Ŋun kam mi man Ibrahima, Naawuni di ti chɛ ka buɣim shihi o. Wa man alim, a mi bɔra man daraani ŋun baŋ ma, di chɛ ka buɣim shihi o. Wa man alim, ŋun mi ma, di chɛ ka buɣim shihi o. Ti kambɔŋnim bɔhi Ti ban be jɛŋ ŋɔ ni so m-beni ka bi mi shee baa? Ti mi o mi ka yur o. Yi yi ti naɣi ni a je o, to a zuɣu be pali m-pali. Ti chɛ ma. Alayhi salatu Allahi thumma salamuhu. Salatu Allahi, Naawuni tiligimsim, summa salamuhu, yaha ni o puhiri suŋ, alayhi di niŋ tabbata ti Annabi, aruumu li diini, doo, Naam. ka m bɔri tiri n daadiini, ma aruumu, binshɛɣu ni bɔri ni di paai ma. Wa kad ulim, achiika bɛ mi ma lala. Alayhi. Bɔri shɛli maa dini nyɛ nasara, Naawuni tim adiini nasara. Naam. Alayhi salatu Allahi thumma salamuhu. Salatu Allahi, Naawuni tiligimsim, summa salamuhu, ni o puhiri suŋ, alayhi di niŋ tabbata Annabi zuɣu, ladal magaribi, wulinluhili shee, al-aqsa, din waɣa. Ahayyika. Ahayyika n puhira ahayyika n bala n puhira tahiyya n bala ŋuni ka n puhira yaa kusam kusam maa anabi yuya puuni shɛli n bala anabi Muhammad yuli n booni kusam Kusam. Duma Naawuni tumo yuli n bala yaa nyini kusamo n puhira naam. Alayhi salatu Allahi thumma salamuhu. Salatu Allahi thumma salamuhu Naawuni tiligimsim yaha ni o puhiri suŋ alayhi di niŋ tabbata ti Annabi. Anaalu biha unsan lada al-qabri wa ramam. Anaalu biha, lala salatu ŋɔ dahalibarika ka n zaŋ li nya unsan ninsabigi yihibu lada al-kabri saha shɛli ni ti be n gballi ni. Ka salatu ŋɔ dahalibarika ka n yi ninsabigi ni wa bimbo wa rimani ni kɔb waara saha. Ila baladi ila baladi awban wa tawban li khaliqi. To shiri ni a'uudu ila baladi awban. N labirila n yɛna labbu kuwa, wa tawban, ka niŋdi tuuba, li Khaaliki, ni Duuma so ŋun nam ma. Wa astaghfiru l-Mawla, ka lahi bɔri chɛmpaŋ Naawuni sani, jami'a allazi alim, ŋun Naawuni milinsi puuni o ni mi ka n tum shɛli kam ka di nyɛ taali, to m bɔri di gaafara o sani. Ka ni wula? Alayhi ma'a al-aali al-kiraami wa sahbihi. Lala salaati ni naani ŋɔ di niŋ tabbata ti Annabi Muhammad ma'a al-aali al-kiraami ni o yiŋnim ban mali jirima, wa sahbihi ni o zɔnima, dala di niŋ tabbata ŋɔ ni salaatun wa tasliim, tiligimsim ni naani, la kal-katiri, ka di galisim di yɛn be kamani sakom din tɔɣira, wa diyami ni sakurili. Naawuni zaŋ ti pahi solaati maa puuni. Amin. A bi shɛŋa shebu ni suhu maa Naawuni chɛ ka di paai ti. Amin. Annabi Muhammad daraza dahali barika. Naawuni nyaŋmi biɛhigu maa zaŋ ti ti. Musulinima ti bɔri fi sabilillahi ti na tabsiiri ti bɔri fi sabilillahi zaŋ di sɔŋdi bɛ ti ti pɔŋ maa puuni guhiri ti tabsiiri zali bɛ dali. Dinzuɣu Naawuni daba yiɣisimiya Naawuni ni baligi shɛli zaŋ ti Naawuni labsim sokam yaha yiŋ ni alaafee. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal-khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil-haqqi wal-hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Chaŋ Chiyaman Imaasi ni o daalifa na Naawuni zomma nambɔɣu, o daa mali paɣaba ban chaŋ Naawuni zomma nambɔɣu, bɛ bela nima Naawuni pahim ba bɛ maŋ suɣu ni yɛm maŋ suɣu ni. Ti daa walahi ti bani mini ti ma na ti daalifa na Naawuni zomma nambɔɣu ni o naa niŋ ti ka tari afa dindɔŋ mini di Naawuni mali li ti ti. Wanda ba mi ban mi yo television ŋɔ zuɣu n ka di kanna waato ka ti nyari li n niŋdi daanfaani ni dunia zaaha Naawuni yo ma Samson Dɔɣita Mahmud Bawumia o mali nia ni yɛn chɛ Naawuni palli ti o ban yɔri radio nima Alhaji Joe Kadira nima yo ma Samson ka di kpɛm pam dama Naawuni taba nyɛla ŋun faari ba dama Naawuni yo ma Samson dama na majority dama Naawuni ta Naawuni niŋ ma barika niŋ ti a viɛla zaa Naawuni palli ti ti. Ka ti suhiri ni bɛ Naawuni ti ba ti manim ŋɔ ni dakuya bɛ Naawuni ti ma alibarika paɣiba, ban ka yidaannim mini Naawuni tim ba, ti ninkura bɛ Naawuni jinanima, Naawuni chaɣ ti boli ba tahi katiŋa. Alhaji Kamil nima dɔŋ Naawuni la sima yiŋ ni alaafee, Alhaji Alhassan Naawuni yom ba sam suŋ, o ni daba sɔŋ ti goli ŋɔ ni paŋ Naawuni sɔŋ ba ba, ti gba ni yɛn sɔŋ shɛli dama Naawuni niŋ ti ka ti ni sɔŋ bo. Ka ti lan suhir a dama Naawuni di tam lana kpiɔŋ Naawuni baligim biɛhigu ti ti, ŋun kam kana Naawuni la sima yiŋ ni alaafee, Naawuni sɔŋ ti nambɔɣu. N suhiri tiri jamiya dama Naawuni taala jaa wali nyɛ bɛ chaamani afa Habibu namba be Saudiya walinda Naawuni larigim ba na sakatiri dama Naawuni taala niŋ abarika niŋ Rabbana atina fi dunya hasana. Dina pala aduwa n tɔɣim n tɔɣim Aminu a lahi kpɛba ni honorable a chɛrimi ka o ʒini kuɣu zuɣu ka n nyɛ o aduwa maa paanimi ka n nyɛ o maa to honorable o nyɛla assembly man di zuɣu ka o ti ʒi di tiŋgbani ni Aminu ŋun mi naɣ piɛligi n-nyɛ o, ŋun yi kul ʒini luɣili kam n-nyɛr o mi. Dinzuɣu hal yi lahi kpɛna ka kuɣ kam ti o yɛn ʒini shɛli nyin ʒini ni, dama yi ti nyɛla jɛbihi. Naawuni mali mi yi yɛla zaŋ ti ya. Amin, amin, amin. Asamali maa dama Naawuni sɔŋ mo, dama Naawuni niŋ ma alibarika niŋ, Naawuni chaɣ ban ti chɛ tuma, Naawuni di chaɣ tuma chɛ ba, o ni daba barinima dama Naawuni zaŋ li ti ba. Inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula wa in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di innahu kana aliyyun ghafura wa akhir da'wana alhamdulillahi min salati ala nabi karim. لا لا تنقضي أنت لل